Is fáilte fithe tugadí Páirc Cill na Martra sa Páirc Chuana gan dát Comórtas Peile na Gaeltachta 2024 faoi lán heola tugann an deire seachtainna tug san dhéanamó an fanna deire seachtainna go bhfuil rá ar an anna láidir i mthir hort a taobh suas ní leon Ráirc Fósar Cill Chomáin has de mithe stacht le stocha daine ómatínis ní leon Ráirc Fósar a mthir Páirc san Naomh Muire fós a taobh suas an Cluiche Leathcheannais Sóisir an na bharbhatá hís a Páirc Chuana agus stocha is féidir linn súl a chahabhanis an Iran an rá Iran a Domhnaigh an Páirc Cill Chomáin dúis agus well an Iran Naomh Muire mar chéile a chuig amachir de Páirc Tránhóna nécha ráchlathe anna bhór nécha cían ó Gaeltachta is stig sa chúl anna bháideor ag Cill Chomáin an son an lán cholí Seamus Mac ha seasta ann Tránhóna agus well is stig lár buil choma an meascna coola an sunnatá idir hocht Seán ó Morachú an mohlar na Páirc tusnog Joseph Mac taobh le dara ó Morachú chun tusig cemádsúl an ferraha gimmert an lahanstat Mark ó Haig agus stig agus gansaí idir cehardéag ar a rámaige se chún fearna báidí bhfuil fu sé hena dó Tránhóna né so chluithe mór a bhí a gine neh bán sin Luke ó Haig cemádsúl siúd ar an anna láidir ag Cill Chomáin hís an sa ag Gíl na Martra im bliana agus a súl is stocha an chréibh sin a chemád a bhdar in rí cuas in Naomh Muire agus inis a fiachant ar an Naomh Muire sé tosnóig lí ó buil is sig sa chúl agus las muda ferdia ó do hortaig ag cahabh gansaí idir tí. Sa líne lechúil a dosnóig Domhnaigh Mac de cahabh gansaí idir seacht Tránhóna be sé siúd amach suas síos na Páirc Leisilir hóir bí cinnte son agus cemádsúil sin a mthlar na Páirc tosnóig idir hocht Adam ó Brian agus taobh leis idir na dara ó do hortaig. Fiachant ar an líne lethasach atá ag an Naomh Muire Tránhóna Jack O'Donnell a tosnú a cahabh gansaí idir de agus is stig lár buil tá Joseph Mac a cahabh gansaí idir seachtaíag dómh agus é siúd ag gimmart ar an nahad slat chun tusig an ferrahán dain tearcha stig sa chúnin san ón Martin bhí sé siúd a tógan de cican na séra has se cúpla ceann cleachtan sanna gus sa taobh suas ví sa feidan sanid agus é crín go leis na hiíochtaí san is Cill Chomáin in is a teachtamach ar a ghorta soch an tús in is stocha gréibhdíideach in is an réiteir a teachtamach ó másin Cirán ó Órig an fear áitiúil ó Gíl na Martra se siúd be sé siúd inis an cahabh na pingile a dhéanamh leis an rá cheaptéana am san. Ní fada bhd an cahabh isteach inis an sa well an lispól a bheith go gine an céhhuaigh an gluthe Cill Chomáin a gine Naomh Muire sé lispól a bheith go an máireach sa cluthe canis is lispól anna bhua ar maidnecha a gine an tanna phobal chuir sos scór mór mílteach as ar an anna bha ag lispól im bliana agus well seo ar an anna láidir a mthir de Páirc inis an sa agus ina súl leis an cuimhlint idir Cill Chomáin agus Naomh Muire pictiúr anna iasá hógan tinista ar an Cill Chomáin hálar a taobh in na Páirc sin seán ó manína bé tógan na pictiúrí se agus Naomh Muire fósatá a taobh suas as na hiíochtaí meachtasteach ar an máid an tunna Níl cahabh na pingin a déanta go fólín an gcuid séad a ríist mar bhí sé é ó taobh na lábhadise síos go dtí an cúna ar chléad san agus well is tócha go beidh luach cúpla scór ar a gcuid san. Tá míad fósa fehebh leis a réiteir sa cháin ómatínis chun an chahabh an áda sa an réiteir a meachta mun caiintinis an sa leis na mair lína agus na mair cúl. Agus well Naomh Muire bhí cluthe anna bhacha siúd an Naomh Muire chuir suas scór mór mílteach a gine carna caiise le san tí a tídíag na náda seach is mór méid sin tí a tídíag an éon cluthe bhdar gan dát i gluthe canis Hostan sun Comórtas Peile na Gaeltachta dún an gáil bhdar ar gcuidóir héanana chuig díag le tí hocht sa chuthe san a chuir daobh bhile Cill Chomáin gáchlathe bhí go siúd sa Comórtas im bliana go fólín Cill Chomáin dó i dtithe san chlan na Gael maidin in héanana hochta bhí go siúd agus bhfuil Tránhóna né Cill Chomáin tá spántas anna bhacha dó i héine chuir suas a gcuine Naomh bán hí ran hásta leis a buasan agus tá spántasí anna bha people na Páirc san agus na himdeoirí Seánna Morachú agus dara ó Morachú in na measc san is tháinig Justin ó Éalaí isteach ó mínte agus a sé siúd a tasnúdóibh Tránhóna cahabh gansaí idir an édia cemádsúlar siúd anna imdeoir é seo de Cill Chomáin bhí sé dain téireach nó a chainte an líor hód is féidir leis na scórna sin a chrathú dá ar an sa fiachant ar Naomh Muire well tí i tídíag le náda seachtas bua mór é sin na gcuine carna caiise le tunna né is mór a méid é sin a bheith chuir suas go a gluthe bháin tí i tídíag be sé tásta le sin as bhí sa fáide an son ar bochalí Cill Chomáin a taobh suas há tíúrnú cethar ar chu seasta timpeall gan éon broga or Tránhóna na broga Peile fáca sig sa bhála na bhfuil gortú a chuiristeach ach cúpla duine san am fiochan síos ar a lista bertnú tíor chuiristechan san ar na cut líam ó mhail dánaigh an san fearmháin ná hosnaigh in é gan íomh le cúig ar siúd. Is tócha tés cháchla in é ach na cosa frám go bá.
Returns and Kirano. Origi Mohanlar na Páirc agus níl féin caitham na pingin de déanta fósagan carúchan na dóis bheith a réiteoris bheith brúa choréis túsachar leis an gluthe Leathcheannais Sóisir seo. Cím Randán ó mórrán na taobh suas an san na 60 idir lína 15. Agus Naomh Muire well captain in na Tráchtaire machchan chun caitham na pingin é dhéanamh agus cíimiid. Cíimiid in is céh bhhaig an caitham áard sa. Ba sé táchtach stocha an réibh go sa chiad le, sé sráchla hinné ag Cill Chomáin, ba sé de súl cúpla scór lua háit an sa chiad le. Naomh Muire cluicheháinna bhí go siúd. Naomh Muire in is sé fós a taobh suasa san na meacht láidir. An sá leis a ritheálann ar taobh in na Páirce. Caitham na pingin na déanta go chéanrad. Réite hinna síos an sa é barcaí Chuana slua 10 baile heisteach an sa cearúchan na dó an caitham an áde an réiteoir fós a mothlar na Páirc is ní léir hóid fachta fósaige Cill Chomáin imi heisteach le chéile ríist a cainte na chéile seán ó mail dána gan dát an banisteoirtha or an bliana é siúd a caintleo is tígad sunna níos cúpla rud le ráige fós agus ar a daobhile Naomh Muire gan dát Denny O'Donnell an banisteoirtha go siúd. Denny hallann sunna caintleo se de tacht seach le chéile is lí ó buil se de fannacht leis haí cumach le tógantíige chun taobh suas íana bhar a gosan. Agus cían ó galachóir a bheith sa bháide ar a daobhile é siúd a míana mún na ciccan na séire timpeall an 10 slatdóibh. San réiteoir is a rá leis an rá ar na Naomh is an líorthóide chaitham áard agus túsachar leis an gluthe an cluiche Leathcheannais Sóisir sa. Níos a barcaí Chuana bhí anna cluiche inné ag Cill Chomáin cluiche tránthóna né dó a héanaíag le náda dé a gcuine Naomh bán agus bhfuil bhí ranna bheith ar fad an rábháide sa chiad le bhórdar an son ceanna bháin ó Luca ó Haig an son. For sé sin ceanna na as dáhí mac túúil fear bhí gimmar sa sa chúne for sé siúd héna dó sa chluiche san chomá an nach chain seirech for sé tí scór as sa chéile sa chluiche san. Is cafarsúil a chméidir sin agus bí cinnte bhfuil an obair déanta ag Naomh Muire. Bhí an obair déanta ar na himreoirí Mórtha atá ag Cill Chomáin gan dát champíní Hosan son in Naomh Muire an blion se caite. Naomh Muire in is teachta machchatá cíimiid bhfuil ahrú díanach déanta ag an rá ar ní dólam go bhfuil be me fada ar na hibhrecha díhann sanna go baile cím Justin ó Éalaíonn sanna caithh gansa even in nadia cíimiid níos cá ráise bhí sé ráitiling go meach sé ag mar ar a glíháin sanna cha sé meachtasteach sa chúne is tólam stocha go do go séach. Luca ó Haig meachtasteach ar riman na cairnáige bhí annach le ag siúd tránthóna né chomá. Agus Naomh Muire is meachtasteach chomá sna háit na tuí hí bhfuil na himreoirí gimmart Harry a meachtasteach sa chúna san Harry ó Ardáin sa tí sa chúna agus Brandán ó mórrála bheith fada ar siúd tránthóna ach go chéanrad réigen is an tá a barcaí Chuana sin cuiise beag díanach leis a lút caithfar is a líorthóide chahabhaisteachas túsa chóir leis an cluiche an cluiche Leathcheannais céhhéh le spóla máireach geomí amachchan is seochan ómatí le caithbh gunna tá an count san cartan áirdig an réiteoid san mu sé buirte an Naomh Muire tá sa a meachtar an sí Adam ob díanaan is Adam mar sé trasnarí an sa na brogabá nach chahabhacha agus bhfuil tarach díanta sanna dúirt an réiteoid ach siar a ráisiad bhí a dhéigint a churisteach ar réiteoid an san nadidir chu bhí a churisteachid í gáil líorthóid ar barca dúirte an líorthóid fós ag Naomh Muire sa túthúil ó Lunnaigh san na tógant an kick san agus sos na Páirc le Naomh Muire sa an féidir le scór a háilt agus túsa chur leis na scórnan sa i barcaí Chuana sa chluiche Leathcheannais seo sos leo a fiochan chun cín Seosamh Mac is Seosamh scuile sé féig leis go dóig á gáin der sinnige bhfuil sé crín be sé congracht an bolla an polabóilte agus Harris an Brasnáin agus scór mór míteach fachta géin Seosamh Mac san don Naomh Muire ceanna na as ar fad an son agus é nach mór dahanslacht amach ón máide. Ceann even fachtan sanige agus cicamach leis le tógan saga cían ó galachóir cad dhéanana cían an ráise fada bhí sé cohanné chudar fada leis cicamach san hit sé mothlar na Páirc bhí sé buirtige Seosamh Mac chuir sé broig leis istecha Jo Luca ó Haig agus bhí báidir fachta chu nío se báidir is mar sé fachta ar neise an Naomh Muire meachtar an sí ríiste sa iad a fiochan chun cín Seán ó Brion i caithbh gan íomh dóíag do bhíle héistechan sanna se ó Martin a fertha gimmarte si sa chúna sin óin ó Martin tras na ráisiad fé slata amach chomáide tí sé seo garisteach a gáláimhan san le cían ó galachóir si sa bháide an éon strónéchar i Lorcán Macatíd in is gúmpún na caide Seosamh Macatíd bhí iirecht díanach an san a chadidir rig a réiteoir de réiteoir rágur a súnca san bhí sé písa beag díanach an sanna teachtasteach san agus beag iirechtan is ige Cill Chomáin is an líorthóta a chlanamach agus well bir meachsús na Páirc agus iirecht a chahabhaisteach ar na bolaí
agus scór a ghád Ciarán ó réige mo lá na Parkinson agus líor hódige a bhfuil líor hódin isige Mac tíad trasna ráis a ríist se le fósaige Cill Chomáin sa congracht an déhlína ha far bháin seaás mo chóra a cahabh gansaí ifir tíideag sin Jack ó éilethe catá Jack déanana bit sa bhí sé gcónaí ige mar tí a ché teis éú amachchan sa písa beag Cill Chomáin agus a gumpúna líor hódin is a hasisiad sa a dírarín díirech os cór an bus go Tráchtaire sa agus dus na Páirce le Cill Chomáin sa iad a fiechanta raig bhfuil éon rááil líor hóid na chafah teach sa chuúna be sé sin congracht an líne an pulla bóilte sa nachdeirigh an muir lína rá gur bhín líor hóidsin imime heach a an councin chur ar stré an son ag Cill Chomáin agus ní sé socirte fós a chluithe sa agus néamh mar an is i gumpúna líor hóid sos na Páirce se chuún an lán cholaí hir an san sin chun na chóir ó canan Gimmer chic sa chuúna stáilm ifir cehar ar háige túla lonig is gumpúna líor hóide iad críndíireach am lá na Páirce Domhnaigh Mac ra sé trastan na Páirce so ceanna as seolta stáil dí tréhfuil in na Páirce so de mecht le luasan is sin fintin ó dohartaigh ríiste sa mecht an happig so Jack O'Donnell a ríiste sa gumpúna líor hóide fiechan chun cín bert sa bhreis fáca hir an sanna Cill Chomáin a chud stúr na himara timppla sa sísa lína dahan cúgan san Ó Martin is seochas sta amach máid an scuúile sé fé scór a brúach chuir éige an count san a fiechan go húntaach ar fad ó bhróig ó Martínach a sic sa chuúna san Ó Martin ceann anna as fachtan sannaige agus ráscóran is aimse ag an Naomh Muire a bhain sputa chéanna a chuir gort seochas leat amach an máde chur a Harris an drasnáin sannaige Ó Martin ha sé gimmar sic sa chuúna trán hóna agus countan fachtan sannaige críndíireach an sputa chéanna a bhór Seosaf Mac an chiad scór don Naomh Muire agus nádadóir is le chlára scóracha a chan is cin Cill Chomáin ní tead socirte fós agus sin is feartha gimmar ar nahad Marc ó Haig a gumpúna líor hódansan Lorcán Mac leis a darn se fósa mo lá na Páirce an láhan ádig an réiteódansan rialan bhain táistin úsáidige se chuúna is Cill Chomáin dain séar a fhí chábhád a fachtan écha bhfuil ceanna teachtain is óhróig Justin O'Ailey fihas that amach máide leis a deasó an councin chur a Harris an drasnáin sannaige agus scór deas fachta ige Cill Chomáin hí sé sin tíltin sannacha chuidir anna luas a seaachta glóisteachta san agus Justin O'Ailey ní hosan sé échar trán hóna agus é bea fiseáltanis don gluhesa an Cluiche Leathcheannais Sóisir cé bhéh le spóla máireach Jomí de macharis suchluhesa an councin Spórt machaige lí ó builinn san macha jo an taobhlína bhí sung sa drama san agus begéireachta gan Naomh Muire is a ríist an council a chur chun cín ar imime fada leis a bhróig istecha jo an feartha gimmar sic sa chuúna sin Harry ó Ardáin mu sé buirte Harry tá a Brandán ó mórrán taobhlistan san Harry congracht an taobhlína ráisiad siar agus ríiste tóistin sa leis an immer tá fáin áthspáintige Naomh Muire go chéimbáta go déintse chun cín ha scórfachtacha suchluhesa nádadó in is chur suas ar chlára scóracha í leach tain scóra bháin fachtaige Cill Chomáin go dtí sa bute sin butar neisige an feartha gimmar mo lá na Páirce sin Seosaf Mac begéireachta is an líor hóid a hád bertacha meachta le chéile san bhí sé sin decadan san líor hóid sin a hád Marc ó Haig imime sísan is sa mar dgin de chuiristechan san bhí anna bhfuile san bertacha teachtain le chéile bertacha mecht cruúig chun líor hóid sin a hád neis a chuúna feartha gimmar le ifir sé ar a ghrom sin Páirc Mac áhar taking councin seáta seachansan be go bháin sinnige an councin congracht an bulla an be an bratbán a mecht an áda beg mar ha scór fachtaige Donald ó dublín san agus bhfuil nádatí chur a suasa gan Naomh Muire is sa chluhesa iad a fiechan go má agus é beo ábalta na scórna sin a chaimsiú ó náhad slaat agus cíceach níos le tóganta sa ige cían ó galachór a seirbhige Cill Chomáin is sa Lorcán Mac gumpúna líor hóide dóibh so de mo lá na Páirce ha mé fiechan suas han farháin fácaistigh sin Luke ó Haig agus Justin O'Ailey congrachta an féidirlóir hóid a seola isteachige ha ridiantige stigan san an gin lánta sí an councin seáta seachaide O'Ailey is sigad sa congracht an lína Derek Justin is fá scór das fachtaige Justin an gofar scór eile tá leis citóig alla bhlaáil diantan san agus na cosantóirí hir an san sin ferdií á dáhartaigh chur an gháláimh amachchan san chun stoppa chur leis líor hóid san agus an is Naomh Muire meachtar a bhrithún saíad sa iad de fiechan chun cíní leach farháin fácaistigh snéad feartha gimmar sic sa chuúna Harry ó Ardáin ach fósa mo lá na Páirce sé caiiltin sannacha agus an níos deisige Cill Chomáin meachtar a bhíonn síar a bheile bert fáca thuasacha agus a mecht tapig in is leis líor hóid an is stúr na himara sé Marc ó Haig ha sé rála teisteach ní léanastíigh ha fearháin fácaistigh in is sin Justin O'Ailey i fiechan amachchan sa Macha de Páirc agus Luke ó Haig Tráchtaire i jo dara ó morchú hí sanna hóca leis trán hóna néhí annach leige é héin agus Seán ó morchú an bertacha bhfuil híidir lánach an gachéanú a chuig go mad Cill Chomáin trán hóna né bhfuil se le fósa mo lá na Páirce chunis ra sé trastan is sa jo Seán ó morchú fearbhí díarach luite sanna gom congracht an déobhlín in is tá fearháin so Jack ó
Éalathe Jack níos congrachaní sin lína da hada cúig is se de fehevanis Berna nó Písabug spáis a háiltistí chun líorthóidecha hafisteach Bertnú tíor sa bhreis fáca hir an sunna Naomh Muire an sa Rimadianta get Justin ó Éalaí sí get sunnach ní thugur an líorthóid an échirda fearháin tíint san congracht an da had stát agus an live cornádig an réiteóid an san agus rialan vantáistin úsáid an sunna bhí stracha beag díanach an san agus beag deisina se scór a háta agus é testáilhatha I fiochan síos chlár a scór náda tí le náda héan beag an scórse a testáilhatha chun socrú síos beag éigentí anamh. Is cíim níos cé hócaigh an ceansa Fiochan síos lista sa bhí tráthána né go bhí sa fearháin bhí caithh gansaí bhí 16 Cill Chomáin tráthána né bhí annach lethaigh siúd ní sé siúd a gimar tnéchar tráthána is cosúil Cansan seolta seachan is sa bhfuil a sin an ceansan na fiochan go bhfuil níl an ceansan chur stré an sanna Cill Chomáin an ceansan caiite iirecht chur stré an san ón kick séar agus bhfuil be kick amach leis le tógant ge lí ó buil sig sa húl So ní leon rá a fós, ní leon ridianta ha fermór lá na park in rutinis an féidir lo an ceansa a háteach an méid an dianta an Mark tóca im a lá na park ige túhaló lonig san dianta go maithagin lir háte na háte agus bhfuil Naomh Muirenis fiochan don féidir lo dul chun cín eigentí anamh sos na park leo I teáiló fós chun na scór na so háil sa chiad le a gimmar le péchaí a barcaí chuna tránthóna há sé carú le Naomh Muire sa chiad le fermór lá na park sa Adam ó bdíanais Adam go gáilistechan sa spigéirecht ar bháin sa ferháin te sé eústechan agus an ceansan báteach Antán hich sin an ceansan chun isteachsa Antán an san ar a bhéna súla sin an ceansan báte críndíideach a seach a chuúnid san críndíideach anna bháidir fad fachta a dón ó dublin san héna is aimseige an san ní ar a bhéna súla se báda san an cean san fachta ag Naomh Muirenis agus an fiochan der chlár a scóir is crot níos fearar má hanú ag baile agus gansaí Naomh Muire a chahabh go tránhóna nó héna tí len náda héan ha se le fiochan go maithana se agus ceanna le buirtal san aige túhaló lonig agus sos na park le ríist cum dain séireach orás ha fada cén tactica há gé Naomh Muire chun cín ha se le fad I dul a jo an taimhlín it agus spás mór mílte hoscailte sig is féidir le riile se líorthóid is so Seán ó bdíon ar líorthóid cadéananig Seán an rithe teachta fear a for an báda sin second bháin hain if it ceir díagar a chrámaige dón lo dublin it sunnig spád anna as fachtaige Ska se a bheith airach an is sa sé spád a háil tá héna héan aimseige líorthóid fósta Naomh Muire fiochan don féidir lo iireachta chahabh isteachcha sa Trasna reis a ríist sa ríist trasna ríist feheh leis líorthóid a hasad Harry ó Ardáin stúra an líorthóid timp le parkatá fachta thnaisiige Harry Will Neil a ríist a had statamach ón mád ceansan seolta seach tí sé sin stíige mé bhád ní anig bhí numar go chur ar a gaansan an san ach an ceansan chur ar strain sannaige Seosaf Mac a bhád íirecht caiiltin sannaige Naomh Muire ní bheith mór an díá or agus iad a fiochan suas an san ar chlár a scór héanna tí níos le náda héan cum na maithasar an sa chiad le agus cían ó galchóir is tógurt an gicamachcha sa cén rá a bheith go cían leis líorthósa ha sé teachtamachcha Jo Jack ó éalathe amachúir Daobh líonad sa Jack den náda chun an ceanta bhhachtna bu fachtaige Jack tá síos a rééis sé ríist a crumma síos chun líorthóte na háil fachtaige Jack é lá na park níl mór an cáir is teachta cáir teachta ferha gimmar san sin lorcáin machatíd lorcáin Greendíideach lá na park an broicur leis an gaanta na rééis leis módíireach tí sé go méile bháda há dain séar buint leis an gaanta bu fachtaige an mádóir tígad san dianta go maithaige lí ó builisan an láimh chur leis líorthótan bechearcamach sé sin grama heistígan sannaige ach bhí an táó nach raibh is tí go fáide earlier hótsan nach costantóirí Naomh Muire ní sé meachtar an síí spertfá istí sa lína lá sachacha agus túúr sa lína le sachacha tiimiid John na taobh lína háisiad agus bhfuil If an naon san dara ó dochirtaigh mo lá na parke agus taobh san Adam ó bríon a ríist Adam a fiochan chun cín Cúigur fáca sa lína lá sachan is sa gin Naomh Muire ha se seo cleachtacha ha se de lurg spás timp teochas leat amachán máide ha cúigur Sáteistechan sanna Jo imime le cearnóige cá Ceansan seoltaisteach bhfuil a gáindir sin sé sin háris an drasnáin déananig an scóir sin fachta I g fearláin na parkid san Naomh Muire agus bhfuil ha se be ábalta na scórna sin a gáilt tuchas leat amach ón máidenú dahad stát péro é is cum leo an na scórna mecht háris an drasnáin dohgus cuman na maithasa níos ar chlár a scór héna cehedlinn náda héan agus cían ó galchóirnis fiechant an féidir leis líorthóide chahamachchan sa dáhí Mach go túúil is stáile an spiocatá an ceansan seáta amachchan sannaige a b reig suas reig an lánta sí suasta á láimh lech ar líorthóta nach bhfuil bur nach go má be sé dí mácha meallar sin bechearcamach sé sin butain sannaige fear an fór an bád sin tamlína hin Donald ó Dublin
Héana aimim sé ag siúd is anna bhád a fachtaige. Agus Naomh Muire is teachta sé leorthóid so gan bhí cháclathe a siúd in é. Bhí te sin trom ar na cosa. Táim Mac tíd leis dar na 16 láir jo ó mar chu ó he fachtan sanige ó mar chu ra sé trastan jo. Tá bhfuil in na Páirc sag se chuúna ríiste ón Martra fu sé siúd cháscóir desan é. Joseph Mac tíd in is sellige. Sé fiechan chun cín a bertfácha stíg dá Mac túlim histeach Congerton Mádor ben spiuc fu sé bád an Astron hon in é a gine neh bán be sé lá ceanile a rí a chluheás be sé tastálaigh sinna fiechan síos ar chlár a scór as tús Mac leis gluheá gin Naomh Muire héan a ceid le ná a héan. Mach a job Brandán ó mórán is bra mórán is sé fiechan chun cín cadíanana se. Rístin Council Curristachan san bhfuil tála an leorthóid na Hátar National Naomh Muire sa de meachtar bhríún tíine is an son féidir le luas a chur isteach san immert suasta ó bdíana an son Adam ó bdíana cahabh gan zíomh a hocht bhí bertnú tíor timppla a tunad is strachas a Tarrington dúirt a réiteór ní ceadagan é sinna dhéanamh capín deasá chahabh an réiteór trán hóna neidir chuna hebh bhfuil capínet nilí mór an gríon le fiscin de sa fó a scamil sa spéir an sa hí sa barcí chuna trán hóna cha deas te mar sin hénig. Leorthóid imithe thar sin lína stig an ráspóirtí an leorthóid ag be kick amach le tónga tí cían ó Gaeltachta is Cill Chomáin bhfuil caiisiad socrú síos éigeantí dhéanamh mar níl mór an socr tí síos dianta chu go fólín sa chluheasa ná a héan scór a bháinna teachtó Justin ó Éalaí sin eile. Agus sin is cían go rééis sé gartha ráige an leorthóid thuirta Brandán mórrán ri maidianta go Brandán san ach bhfuil an rihin is teachtó fear lá na Páirc rééis sé gartha amach jo lorcán Mac tíd a cahabh gan zíomh de héige mar tíar san na cúla hé títar dalh san dúirt a réiteór lena raig há riil an bhantáisiú úsáide go dúirte ón Martra a chur broig leis sin gasan raibh sé sin díanach agus be kick séar ón áit a chuig an leorthóid abáta san agus be íirecht eile an Naomh Muire inis stop a chur leis seo is tócha. Le héanana ceithid le ná a héan ar chlár a scór agin agus bhfuil de sé in isige Cill Chomáin scór a háilta agus é testáil bhar Marc ó haig leis rééis sé leis citóig abáta sa raig. Nis Marc ó haig a socrú síos. An seo a stachan sanna agus tí sé sin ar taobh na lábhar clé agus ar fóríil agus de sé le caiilte san ag Cill Chomáin sin an tarna ceann chur ar stréan is agus i fiochan síos héanana ceithid le ná a héan níl sé socrtí síos go fóla sa Cill Chomáin. Led na móra tá réiteór gur a feibéigeanta san bhí le ródeile a muthir de Páirc agus bhfuil bhí sa caiinte fear a bháin me hénig in é meall an rial sin. Fá cepa tá meach leorthóid boltamach gin Mádor lena raig geofar leorthóideile ag an cúpla second ní bhí géine chuirteachar leorthóid sa bhreis a bhí si sa chúna san. Ní dónam go bhfuil loch benistíocht an Naomh Muire ráthasta leis a réiteóid san na méhall a rééis seo. Ceann san boltan sanna ó buílann sanna sé fachta mo lá na Páirc finta nó do hortaigh finta na meachta se bhráigin is sa rodí goscú suas in sa Naomh Muire an féidir an tarna bád a háit há i be íirecht meachtasteach Harry an leorthóid fachtaige i bhfuil tíd dhéagan se feartha gimmar si sa chúna scuil for fé scóra sa Mac a bhád bhfuil a gáidir sinna tí sé sinna stige jo ó Martínach fachta an eisce fearna bádí count san choristeach sa chúl an san an tarna ceann fachta ag Donal ó Dublin agus bhfuil bhí an tála is tócha go raibh sé san áceart ag an amceart chun i leorthóid sin a háilt agus ha fiochan síos in isise tá ar lista an farsa a déanamh de máiste ar chlár a scór héana dó chur a suasa go siúd ach munis há troblóid in is an sa de Cill Chomáin cha sé in is cúpla scór a háilt de dó ceithid le ná a héan cha sé in is a bheith cuaramachcha an Berna oscailteigh an Naomh Muire an rábháide sin gan dat an a háach dóibh ar teachtón fearcíanana san sin Donal ó Dublin. Cheann fachtan is go siúd be sé meachtain tíú ceann a stocha be sé feidir an tíú bháid a háilt Brandán mórrán a mothlar na Páirc leis leorthóid is jo an san Seán ó mar a chuú trasna ríis na ráisiad hís anna hóca le Cill Chomáin trán hóna é hí anna chluthe a gcuine Naomh bán chuir le anna hospátas le chéile a chéad bhfuil fós in cholann sa chluheasa caiisiad dúiseach pí beag dhéanamh. Féchanta jo lorcán Mac tíide had tlatamach chun máide ha citóige go seo más féidir leis Spórt ag na háid Justin ó Éalaí Justin amachtíiste leorthóid san agus dúirt a réiteór gur sung sa drama san agus be íirecht in is go scór a háid cían ó Gaeltachta a bé a tócaigh an count a cían a teachtamach as an máide chun in íireachte a chahabh isteach jo nó bolí cían a teachtamach chun máide is sa scuile sé fé scór a Justin ó Éalaí chuir leorthóid síos sa rá leis an máideoir teachtamach chun scuile féig agus scór a testáil bh inis dó ceithid le ná a héan agus cían
Socrú síos in is so Naomh Muire ar a líne da a cúig háise. Bhí gá iirecht tránthóna néige os na cic na séire chuir sé an gá cheann na mú be sin is stocha faide é seo a chur Harris an Drasnáin agus scór a gáilt dá iarn. Kan san shot stachan sunnige ha rohunter sinnige tin stige mele waarde wie sung so dramatson ach door de retorgra 60 se chanog die federation yen agus irochtele kaitenson ege Cill Chomáin be die machen melder scho as de me chun keen koepelbot is nie len torren echer tacht on your hotsen a wiene dol chun keen kon Naomh Muire go chaim bout gut shoot me chun keen ha dein cherbuintlich is a ristein cherbuintlich leer hotsa Naomh Muire a gole stachatsa. And so the fiachan chun cín bertú tíor fáca sig ha mar Martin faide as a feheh stigen san agus ceanile chur Harris an Drasnáin an sunna gan Naomh Muire agus cuman na mahas an isara an sosa hiad le a barcaí Chuana scór an the as aim sin san ige ifide dehan san sin Jack O'Donnell. So the Garagón tunishin so Cill Chomáin bertú tíor rád na chéile cé ha marcáil cé ha faidir shots cé ha faidir shoot. Ag den egen dúiseach in is so mar hakláir scór níl cum ráhaid do Cill Chomáin sa chluithe so dó cúig le náide héan an chica machchan sanna ge cían ó galachóir macha Jo lá na Páirce an ní luas an seachsa luiseach in is Justin O'Ailey Justin na gála stachan son ní féidir mechta stachan na cosantóirí chur brúid ha scór a bháin fachtaige Justin sa chluithe so as cai sé fan nacht chun ceanna le ráid an ceann san chur ar straight an sanna ge sin tíú ceann chur mú ag Cill Chomáin an sosa chiad le sin na fiochan síos ar an óradóir. Well Och neomatí díag caite sa chluithe sa agus clár scór aráil in dó cúig le náide héan na bádí sin in rud a socha sé schláach le bheith immerthe Cill Chomáin in éim a chaint tú cúpla báide bhíonn sé dechar tata seachar ríos sa chluithe sa Lorcán Macatí de bochan til ar hotsan dúirt a réitorní federation dhéanamh agus well locht ban na stíochtta Naomh Muire ní se rá hasta le cinine an réiteoir san sin fear hábhail ní féidir feice rá agus well cúpla slacht eile fachtan sunnige Dachí mis ní stáhí bachar túla bé teachtamach chun an scóirse a hógan Tomás féidir leis an éair é seo a chur Harris an Drasnáin le dó cúig le náide héan be seo a testáilh nach mar fihinómatí caiitir a glogagan ní mór a médé náide héan sé fihinómatí má hasímart na chluhí móra se a bhachtan taisa ag Comórtas Peile na Gaeltachta. Dachí macha túla leis an ceann san seo a seachan sunnige agus well a faide ar mar cúla stígus an ceann san chur ar stré an sanna ríistecha agus iirecht eile caiilte ag Cill Chomáin. Dain séar an is seán an son Naomh Muire an reise chun cíine agus beag bearna mór grí. Níidir an rá an más féidir le cúpla scóir eile cháil lí ó buile sig sa chúla is caithh well ní leon gansaíomhar sé díag éid go fóil. Is lí i fiochan deach na Páirce so cadíana se bertnú tíor mothtácha ra sé amach fada tití sé sin chuigus leat amach an máide suas leis fear a fuór an ráháde sin Donal ó Dublin a ché fachtan is ige mór a chuú dar ó mór a chuú há earlier hód ra sé steach sa lár a ríiste seachtjo. É seán ó mór a chuú sé seán ó mór a chuú earlier hód é fiochan a raig. Ferabháin nach bhfuil mór an líor hód feice hégur dísa sin ferabháin ha gimar sig lúcá haig níl mór an líor hód fachtaige. Agus Justin O'Ailey is ar líor hód sa réitor rá leis mecht tíar pí beag. Agus Justin inis a tógan déis sin pí beag níos tapúla má hastig weigad san bhíon réitor a caiint le seánna mar a chuú se leh na caidir fósa ag Cill Chomáin sa náda héan ar clár a scór a teachtó Justin O'Ailey bhil sé sin caiite sanna Cill Chomáin bhfuil lubarnach mecht steach leis líor hód san a chu sé sin fachta th neisbhí tarachad san a dúirt an réitóid agus se leh inis aige Naomh Muire sa a dul chun cíine sa a se de fad a riswas na Páirce sa. Donal ó Dublin is fear rábhád a fachtaige siúd a módíireach an úsáidige bhfuil a róhantar sinnige há numar go catar sinnige agus éachar sin an ceann san seolta stachan san agus gan éon strain an éachar a fear a bhí stig sa chúd san Ónó Martin chuir sin ráláh Marc amach agus Martra ige agus is féidir le stocrú síos an is sa chun scór eile a gháil tá ceanna bháin fachtaige siúd an imirt. San réitor rá leis caftú é seo hágan tunis bí beag níos tapúla. ó Martin is chun scóir eile a háit an sud Naomh Muire ha cum na mahas ar líor hótsan agus beag bratbád a mecht an áda mar ha ceanna le fachtacha de fiochan dain séarach an is sa Naomh Muire ó Martin agus bhfuil háscóir is aimim sé hiige siúd rábhád a fachtaige an feartha gimar sigur imime le cearnóigan san Donal ó Dublin bhín sé mechtasteach agus a teachtamachchan sa be sé gimar timp lá na Páirce is go fóil
Bín sé siúd dain séireach suas leo macha jo lá na Páirc anna Ramún san ige Justin O'Ailey agus dal níos lós a chur seachtain immertanis an council shot a seachtain an ferleis an Costantor roig chur leis lir hotsa is féidir fachtan har nationson ige fintan ó dochar tigan san den Naomh Muire as an mohlar na Páirc is chunis ferna body Donald O'Divlin agus suas na Páirc logs ní ferle Cill Chomáin stop a churlo lor cá macatí chiel dal siar san ach fós ra hirás san le Naomh Muire an broi chur leis an gauntan agus com na mahasar sin agus scoil strain in échar han an scór na Macht Harris an Drasnán and so the Naomh Muire so héad le ceanna le aimse an sanna an cibáta a techt ó bhróig Harry ó Ardáin agus bhfuil cuma anna yes clár a scór in istó a seacht len nád a héan Cill Chomáin well tithe chun déige clár a scór cá se dú seachtain is an sa chuidir ráchlathe anna bhile chéile é Council Kaitor Reach and so get Cill Chomáin will make session Macht Harris and Dave Lean and over Kian on Galachor agus Shelf again Naomh Muire so the Mohlar na Páirc agus well ha me fiechant macha de bark and sun chún Faravana on the risk of versa túhul ólunig inis fiechant de raigus right go chaim bout go den chat chun Keen of Chantong go yo shed score Harry Ardáin trasna right shed so Jo Sean O'Brien in Sean and Chow leis so Chuchas lata machón máde se chuna fer a fór an scór der nach ní hé well on ó Martin ha scór fachta siúd an Costantor chur aige saige an féile ó Martin scór eile halt an broi chur eile seo an gofordor leis lir hot an dianta go magan mádeúd an son sin Cian ó Galachor stigan san broi chur leis sin ige Cian ach ra sin Harris an líne hall raig cadéir an muir líne ní der sé factin ní cheme hef go fól ní le Bratbán dír chur an ádige an Council toke an happy an san again Naomh Muire is the fiechant inis an féidir lo scór eile halt an cean broi chur leis an gauntan agus cosisiid inis ó Loch Lanta an Naomh Muire bhfuil sin chur a Harris an Drasnána a cum na mahasa inis Naomh Muire an sosa chéad le nó scór na Macht Harris an Drasnán go séráide chun sadóibh agus ceanna le aimsin san bé ag Seosaf Mac a bhard i fuór an scór sin há scór aimse ag siúd chomá as well if fiechant clár a scór dó hocht le nád a héan hat troblód inis an so de Cill Chomáin cá se a harú aigen tíanamh agus kicach eile caiilinn sanna agus well siad muinter Naomh Muire inis a bheith fáid inis ar glogad agus sin a dridimiid le hám seach neomatí le cahabhat sa hugad is cíimi cadéir go réit teorlinn chomá chur sé neomat nú hóleis bí cinnta did son Sean O'Brien inis a teála ótsa Naomh Muire fiechant anna bha nar hen siad chun Cill fintan ó dohartaigh fós an líorthóide O'Brien inis O'Brien a lorg scór an féidir le scór a háil cúpla coscéim sa bhreistócan san aige agus beag deis inis ige Cill Chomáin an líorthóide a chur chun Cill níl éon duine fócathe chun Cill a sa lína lecha sachacha ach níl féidir le an líorthóid sin a chur chun Cill siar a raisiad mar níl éana fócat sa lína san a mothir de barc a chur bert fócathe stigar imime le cearnóige chaine eile tithe siar ní leann rá a an líorthóid sin a chahabhisteach So Rhys Brendana mór so the fós im hólar na Páirc so Cill Chomáin fachtan sanna ge dara ó mór a chu siar a raisiad inis cá se a bheith níos tapúla inis ní he bhas a bheith meach siar san íar an so sa chiad le Seosaf macatí inis teá leis hí sé siúd anna bhahanné sé sin tar a dalhan sanna fachtaige ó mór a chu siardí Justin O'Ailey scoil sé seo fé scór ha scór bháin fachtaige an geo sé ceanna líní jo sé an countan chur ar strain sannaige agus tite sé sin ar taobh na lábhidise agus ceanna le chur ar strain sanna agus réiteir meachtam an cainte san le den éigen bhfuil cíimi cadéir se a sé cainte Seosaf macatí de bhfuil níl a sé meachta cainte san le Donald O'Divlin sé písa beag díanach an san tíirtlir hóid sin na háil tarnáis agus an réiteir árá leis bí cuairmachchanis am a fáidirt Cíach le tógan inis ige ó buíli si sa chúl láimh an ádan sanna ige túhil ó lunigach ní chorach amach ina heo fachtar ríiste an gicamachchan sa ige Naomh Muire ní Cill Chomáin inis I titim siar ró happig in échar agus Naomh Muire well ní léon stréad in échar ora ag gúmpúna líorthóide ferdia ó dohartaigh inis se le fachtaige ferdia chur sé seo ceannaisteach I deo an chúna fachtaige Seosaf Mac a bhard agus cá scór aimse ige siúd na féidir leis an tíú ceanna háit há sé lorg písa beag spás inis sa trasna ríist Sean O'Brien a macha lá na Páirc agus well an lán chulaí ha mar fáid inis sé imithe stachan ar imime le ceanóige sin ferdia ó dohartaigh gaf gansaí ifir tí agus é imithe chun Cill se chun fernabádí rábháide fachtaige dí sa chléisáige ó Martin fi his data mach ómáide ach an council chur ar strain agus ar mú an sannéid agus cúpla an dí á dhéanamh inisige Cill Chomáin bhfuil ifir tídíag á thugann machchan sanna sin Jack ó éilethe tócathe machchan sanna agus ciome an ifordíh an secondíháin cé há take chun Páirc inis sa Cill Chomáin agus cha sé athrú éigen díanamh stocha mar níl crot rómha ar chlár a scór go fóil le dó hocht le nád a héan
An ráhád sin na chuisteachar an Council Bolt amach Jo lá na Páirc na bisí táchtach é fachtar ríiste Naomh Muire as a teála sos na Páirc se chuinis Páirc le Hodinson agus fachta th neisi go dahas amach má mac a bhard bhfuil gáhantar sinna ag san Council gan ein strain na éair an choráris an drasnáige agus well tééis íirecht san choráris an drasnáige seosah mac a bhard tá sé sin tear dalhad san. Mí cadéir go réiteála mé sin í rás féin a fada ar sin na éair chasas timppla agus bhí sé sin tear dalh na fu sé hún cín beag díanach nuair daigent. Cill Chomáin is kaint in chéile mo chuidir bar gus rá chaí ru dagin díanamh is ledna as le ham nach mar sristelín dóna le náda héan smór médé dóna Council Bolt amachige chéan gal chóir amach Jo lá na Páirc sos le brí sé le fachta an Naomh Muire sa anna láidir ar fadar na bisí sa chluhesa agus sé ifir a fithe a tháinig isteach chun Páirc an santa Cill Chomáin sin sé ó mórrán tháinig sé siúta 6 second bháin chuin an sunna ná Jack ó éilethe. Réiteáir rá cúpla cos céim sa bhreistócha san sin é tarna báta go sé sin dianta an Naomh Muire sa dul chun cíine is luas á choristeachchan is so luisteachtan sa aige Cill Chomáin fiechan síos ar an óradóra san Domhnaigh mar méhéirin an sa chiad le cháinóm go le cahabh agus péad le choirige réiteáir leis na scórna álágan is ige Cill Chomáin san ní lech hen scór bháin fachta go sin tháinig sé sin óhráig Justin ó éalaí san réiteáir meachta mun cainte san leabbeag go teachtamach sa fóca ní féidir é sin é dhéanamh a déirige réiteáir bhfuil carta le bruna an sa ar den éigen mí cadéir se. An réiteáir amachta mun cainte sab le Seán ó bhíon cadéir se tuair sé carta buída. Gus carta buí bruntain is stóilm san big roding mé carta da haigen tá carta buí fachtan san ige Seán ó bhíon. Well nadidir sé meachta seach leis a dorn nuair a daigen dúirta réiteáir. Agus dóna le náda héan agus cían ó gal chóran is take sós a ríist ón máide sa chun líor hot a chahabh a Jo an máide. Slua ma bailthe stechan fiechanidir a Cluiche Leathcheannais Sóisir atá le Spórt huasan san na fada ar céhhéh leo amárach. Stochúbit se meachta mun pleálan is go big Naomh Muire leú big tachtaí ar mórgan sa darna le ó Cill Chomáin neidir ríis Council seota seachaige cían bhfuil a cháhantar sinnaige há le mar go chuir gaantanige tite ar taobh na lábh clé agus iireachta le caiitan sannaige Cill Chomáin sinné an sé ú ceann a chur a mús a chiad lethe cá agus bhfuil dá bheith le das na scór na sin aimsethe cá bheith crot níos fearr ar chlár a scór. Lí ó buílín is me dul leis gic amach é fiechant amach na Páirc sa le a fad imime steach le na chéile an Council Bolt amachige leis kitó ceann na jasamach Jo an feartha cahabh gansaí idir ceir a cha gúnpúna le hóidir mothlar na Páirc go dtí sa chluhesa túhalónig ó mórrán a teachtamach dianta gomaige Brandán ó mórrán é sin i bhachtant Brandán ó mórrán a ríiste teá leis sos na Páirc is sa Cill Chomáin fiechan ar chlár a scór níl cumarráhaid dó na le náda héan an Council seota steach Jo Justin ó éalaí agus geog Justin le hóidir ríist Howland san big kick taobh lína is ige Cill Chomáin an féidir le ceann na chahabh seach sa bhusca críndíireach rimis le ham agus bád éigen háit nó rudaing de chruthú dara ó mar chuúir le hódan is dara I fiechan de raig cáir is a tachtó dáí mac túúil ach le hód fósaige ó mar chuúd sa cárálar aige ó mar chuú sé casa timppla ní léna tachaige hánig dáí mac túúil saoil chuige agus Justin ó éalaí sa de gúnpúna le hód trastan is sa sé ó mórrán a ríist an Council seota seach Jo imime le ceanóige tite sé sin is tige méile bháide bhfuil cé choirigh don le segus an Council glanta sos an sanna gus an cosantóirí well meascán a bhí ann idir na máideúir agus na cosantóirí ach déanta gomaige cosantóirí san Naomh Muire is a teachtamach leis le hódan is sa é a meachta tapige sa se chun fear bháin a gimmart anna bhádóh túhaló lonig fear láidir a gimmart mothlar na Páirc san na broga goramid agus déanta gomahan sanna Seán ó bhríon le hóid sin na chorcan cíní hé Seán ó bhríon échar Harry Ardáin a ríist an berta so gobrú an bhhain na chéile óna Martin má gáintar sinna gebig scór an as an san agus ceann le choráthir an drasán an sanna iad a fiechan anna chumpórt a chu fad nuair a hen siad chun cín an san Naomh Muire agus big stop leo an sa leis na scórna mar ní fadahhain in is stocha le ham hall tucha leomatí caiir a glogad sa go cadéir go réiteáir an go sé neomat nuá leis a stocha giniannig Council Bolt amachchan sanna ge cían ó gal chóir sa fiechan de chlár a scór is sa dóide le náda héan na scórna meachta náda ige Naomh Muire sa chiad le agus meascán de a fiechan tíos ar na ihreachad sa an Council seota seachaige a ríist sa Cill Chomáin ag seachan Jo an fearmór luúk ó haig luúk ciún gomahan sa chluhé sa bhí anna chluige tránhóna é báide agus cháscór aimsethe siúdach níl mór anfachta don líor hód tránhóna go dtí sa mar han Naomh Muire anna chumpórdach ar fad nuair a chaint sead sellh
Rís farháin há stúra go chain lir hódh sin Seán O'Brien ra se Tráchtaire sin sa spás fachtan is sa ge ón ó Martin geog ón lir hód ní gan second bháin stólum sigin jo se on lir hód ach gihimi cadénig fintan ó hortige sa siar ra se do Rís Naomh Muire is a cavan Cahaf cúpla second in se hasise tá leis lir hód ní léon dara agus sin nach mar sriste le ham dó déile ná de héan agus Cill Chomáin well be criniú mór a siúla ge le ham bí cinnte da ga se taxos le degent techt sa chluhesa nu be se imithe amach as an chréibh agus Naomh Muire is gúmpúna lir hód timppla lá na Páirc ní léon dahan é charara fechan chun cín Seán O'Brien cartabí I'm sé siúd a chu fós gimmart an bhar fada fan Council go to national ge Cill Chomáin agus an Tomás Mac túir an réitor chance bháin dómh scór igen rád riimiis le ham Luca haigim he macha jo lá na Páirc éis sa dahí mac túúil an bertavína gimmart stig sa lína lá na sachtó macha ge Cill Chomáin is stocha bheith fá fáide céim fá nach se fá héistig be íireachtar scóir sa tí sin stig mé bháide Justin O'Whaley stig san sé fá héistig an san an Council chu ar stré a ríist san agus íirecht eile caiilte ge Cill Chomáin as a réitor I fiechan tí ar an Nordor is Capín job ví a kaint me an Capín de a hagen réiteúd wat han Capín fóset na kann hef ní leon rekur an rian an échar tro hon of ach stocha ní hen has veig John ní hen has veig John hodige lí ó bíl an san far is stolum so shot le hamer is ní kom an réiteúd rá bolemacha agus big derlin so héad le is stolum gomeig choise an liúteach in míl agus sinné don héad le an sa a barki chona agus siad Naomh Muire a annach chuúpór le chofat sa chléthe sa dó a de le nád hen chun cín agus na bodí sin na techt ó ferháin don ó dulinn ha ráhád aim sé go siúd agus anna hospáint san sa héad agin Naomh Muire na scórna a techt ó go chain áit ar a bort ó Tráchtaire Seosaf Mac tá sé siúd dain séach agus ón Martin gimmer tí sa chuúna chomá an bertegus gaimsúna scórna den Naomh Muire sa seomí festes a rééis den is agus be cruniú mór a ge Cill Chomáin hála san ní lech an tain scór bháin fachtacha é sin a techt óhrág Justin O'Whaley agus seacht lir hód san omláin chu mú istígin san a ge Cill Chomáin Jo an máide agus ní féidir sin dhéanamh agus an lir hódahort an eiste Naomh Muire mar Naomh Muire an hain ar chu fada fad agus sin nasúla teachtamór teachtaí ar mór an sa darna le ó Cill Chomáin an sa ag ge leham dó ide Naomh Muire Cill Chomáin in nád a héan. Chun cín Seosaf Mac and is Seosaf scuile sé féig leis go dóig á gáin der sinige bhfuil sé crín be se congracht an bolla an pollabúilte agus Harrison Brasnáin agus scór mór míteach da an cúigan san ón Martin is seochas stata má chámáid an scuile sé fé scór a brúach chuir éige an Council a fiechan go húntaach ar fad ó bhróig ó Martin gáháid a fachtain écha bhfuil ceanna tatan is ó bhróig Justin O'Whaley fé stata má chámáide leis a desó an Council chu a Harrison Brasnáin an sanige agus scór chiad le fermór lá na Páirc sa Adam O'Brien is Adam go gáilteach begéirecht ar bhád sa far bhád sé éúteach agus an Council báteach Cilliantán Scuil for fé scóir sa Mac bhád bhfuil gáidir sinna tí sé sinna stige jo ó Martinach fachtar go fer na bodí Council chuisteach sa chóil an má Martin fade as a fehehstigin san agus ceanile chu a Harrison Brasnáin an sanna gan Naomh Muire agus cuman na maithasan is an sa chéad le a barcí Chuana is an féidir le scóir le háilt an cean broid chu leis an Council agus cosisiídan is ó Locht Lenta an Naomh Muire bhfuil sé sin chu a Harrison Brasnáin a cuman na maithasan go da stata má chun mór Mac bhád bhfuil gáidir sinna agus an Council gan éon strain échan chu a Harrison Brasnáin agus bhfuil sé sin íirecht san chu a Harrison Brasnáin Seosaf Mac tá sé
Gil na Martra agus Naomh Muire tachtamachas an Stomrí festis is soch an tús a chur leis an darna le agus Cill Chomáin weil had súd an móthir Páirc le cúpla neomata nuas agus sin súd leis an tarna le het sa well brú inis Cill Chomáin na scór na gád sa chluithe sa fiachtar clár a scór dó a le nád a héan an ráháda sin aimse sigin sanna Donal ó Dublin sa chiad le mar brú inis Cill Chomáin inis tachtamachas sa agus well cúpla scór na gád Green díirech Tís an cahabhan ádan sa darna le. Reitúrinson nach mór réganis chun líor hótse na chahabhaisteach as beag tús leis an darna le hagan. Reitúr rá bhfuil fáibégan tú sigad son be nacht le lí ó buile hamid. Lí imi seach sa chúna is a go chain réig. Well a harú díanach díantan san íle sé ó mórráin cahabh gan zíomh fé hána sé siúd isteach sa chiad le bhil se seo fachtaige Cill Chomáin na mthláir na Páirc atá dar ó mar chu an módíireach an úsáide dar isteach a Justin O'Ailey an dófar Mark ní hófar mar háil ar hótsin fachtaigin cúlthaistigin san a chur brúid bhí súncan san sa drom an súnca le fachtaige ach fós an seilbhige Justin O'Ailey siar réise ó mar chuúnis dá had slata háise amachchan is ón máid sa dáhí mac túúl for sé siúd bád inné gafar bád eile is a cháil trán hóna nuhastócha an bearna sin a rúna suas písa beag mar mór a méide chur a suas a dó le nád a héan. Na scór na all-organ is sa ige Cill Chomáin. Agus Shelvinson an réiteúr ráile dáhí mac túúil tachtaire písa beag. So da had cúig méidir amach chun máid inis gúil for féigid so da had slat counts shot seanchan ige háchan chur sinnige ach muní check green in nechar leis an íireachtan agus an counts chur stré an sanna ige Cill Chomáin ag ní léon scór fóscún so darna le agus bhfuil íireacht chur stechan sanna ach tí má na buint leis an íireachtan. Agus lí ó buil inis chun cíceach seo hógan dra sé fada lei seo macha jo an ferthage mar san cabh gansaí cean san túil ó lunig é fachtaige is siad soige agus an count an tócha tapigid sanna gin Naomh Muire sochar síos rééis san is so darna le dóide le nád a hen scór mór míle chur so sa chiad le Bearna mór idir an gáir na sa brú a chur is ige Seosah Mac tíd ar líor hóid sanach cadéir go réiteúr mí á buint leis an sanach sa réiteúr is meachta mún caiinte le Seosah sa be go leabhrá hágan amachchas sa fócaige agus be cartan buíon is stocha ábhrunna Seosah sa. Numar go cainte dúirt a réiteúr ní hebh has a bheith cainte dúirt se. Carta buí brunta Seosah Mac tíd inis agus Shelvin sa ige Harry ó Ardáin Harry i fiochan chun cín an raise siar nó an raise steach leis líor hósa cíimi cadí ana se tíúrnú cehar san omláán fácaistí go raise fada Gistachad san nach congreachtas na cosantóirí há sé fachta ar neisige Cill Chomáin sa bechtar bhíún síine sa fachtan sanna iad a fiochan chun cín sa a gúmpúdal ar háid písa beag níos tapúlan is sa Mark ó haigen is had chuig méidir chuige státamach sé fósamachta se líor háid sa Justin O'Ailey fáca histíige a taobh leis an santá Luke ó haigach ní féidir líor háid chuirteach an Naomh Muire anna bhar fad leis an spáis sin a rúna suas a chu fachtan is ige Justin sa an tain fear ar chlár a scór go fólín ige an sa chiad le ige Cill Chomáin. Ílach scór bháin aim sé cos an bhróig Justin O'Ailey han sé sin chiad neomata an gluithesan ní bhéon scór fachta fósa go sé sin countsan Shelvin fósa co sa fiochan deach na Páirc sa countsan scuiltí go maithan sanna co a ché fachtan sanna seánna mar a chuúrá sé trasna na Páirc tá séamas Mac tíd in is Shelvin fachtaige séamas san is sa é fiochan de raig Duna bháin sa bhreis fáca hir an sannaige Naomh Muire ní féidir leon líor hóide chuiristeach mar há fear bháin sa tistíg clúdach an spásin an counts shot stachan is go tí sé sin is congrecht an máideach mar fé sin fachta agus an marktóchan is na cosantóirí tachtamach gan éon strain an éair is an so chuúnead túhfuil ólanig is gúmpúna líor hóide suas na Páirce bhí anna chiad le an versa éidir a cehad ar a rámaige a ché gimmart mthláir na Páirce is cosúil agus siar a réise a ríist is fintan ó do chortaigh seach sa lár a seachadeo an fear mór ha gimmart mthláir na Páirce san Adam O'Brien é siúd é déanamh go más a chluithe a chomá a ríist an feartha gimmar sig sa chuúna ó Martin ó na scuile féig ó le chuintir sinna gas cían ó gal chóir a far ar gan san nach ní féidir facií ana bhíáir mar ha scóir le fachta an fear sig sa chuúna ó Martin an na hospátas beag siúd sa chluithe sa go fátan na leorthóide
agus Counting shot a Harris and Draslan agus a Kika Machale le tógan sin isige Cian ó Galachor agus há troblód mór in so de champagne na blian na Chicate sin Cill Chomáin dó a héine glen ná de héan Barna Mórgraí oscailte idir an gá ar nitsa agus Cill Chomáin well is tóchan is beise de fade Gafur an ciad scóir eile halt an dorn cor leis an Gaunsan denta go hónta chun sanige Hádig mach achrig denta go maige a ché tuairta macht an réiteoir ríis réiteoir ríis risteachta bheith sé meachta bun cainte leis ní sé rá hásta big an carta bí áthg de maige as ní heh has a bheith caint húpla slat eile is tócan ag an réiteoir agus be íirecht níos fusan is atá ige Cill Chomáin chun scóir a áilt is seo a testáil go géirbhatha mar a Barna Mór idir an rá ar na a muid a barcaí Chuana agus be sellh ag Cill Chomáin is sa angic séir agus de fiechan de Jonah Bully itsa Caffresha a chur Harris on Drasnan and Federleo Esha Yanov Mark O'Haig and Counting Garrett to the session is Shigamela Vade Fachtigan Mordornson Galen strain in Echaration Fachta Ishtigan Son Gali or Boyle Shixahul agus Risha Tachta Machlish Hoditsa Naomh Muire topic a Gumpun Hoder Han Farsa Gimmert Lesh Hennig Tron Honishin Tuholo Lunik Mohalana Parker Galen strain it agus Ni Feder Eshini Yanov well be sunk Tuchan sunna get túhalit san agus am Mohalana Park a hasha danis Dara ó mar a chuú tóg dilir hótsan na stacha Joe Mark O'Haig Congracht an Dave Líne will a Ross sin búrti gilir hód Cadiarig Mark leis lir hótsa Réiteoir mechan ilir hótsa a chahavan arde Ciarán ó Eric an siúla stachan sa Far áitiúil ó Chill le Martra sé chun ilir hótsa a chahavan arde hí íireachtan sunnige Mark O'Haig ilir hótsa na fiúca an dalavach ní dhéin agus leis Luke O'Haig a mechtan arde Tavenson leis atá Adam ó Bdíana agus selle fachtaige Cill Chomáin a rísin sa an Far Hagi mar na had stat Justin O'Ailey ach an Lute an son dul ag an réiteoid agus be íireachta eile nisige Cill Chomáin scóir a cháilta agus an réiteoir a ríist a leabhar mothige ní bhí gén spás fácha sa leabhar trán hálaige Bhí carta buí eile ábhran in is sa stócha Anna hefn nach fad as oscultis bia na tsohagan gus me carta buí eile bruntanson so Bertin is carta buí nisige Naomh Muire ca sé bheith cúr mochní he bhas a bheith na fát na cartaí agus tú bochtan te fiechan tú ar chlár scór dó a héine ag lin nád a héan be fásúil ní he bhas na cartaí sin a háte sé sin stige méile bhád déanta go magelí ó buil an san ón íireachtan an countant glanta machchan sanige an máideoir agus Naomh Muire is meachta a bhíún sí is sa ha se de mecht le chéile is dos na park e fachta gen fer a for an carta buíon san second bháin hunn sin Adam ó Bdíana achas a ríiste gúmpún ilir hóde Seán ó Bdíana farile bhfuil carta buí go siúd chomá an countant le ciúis na broige chuiristechan a Jo an chuúna Seosaf Mac a bhád cúpla scór an yes I'm sé go siúd sa chiad le siar a ráis a ríist fer a bháin fácastí go haf gansaí ifir a dó agus é imistechan san mar lán tasí sin chun na chór ó canan a sé imistechan san congracht an máide cían ó Galachor agus trasna ráis an sa I Jo Harry ó Ardáin Harry is se fiechan chun cín Cadíannig Harry leis lir hótsa ní léon dew an néchar ar Naomh Muire is an sosa darna le cé ní heh has bheith a mecht an na hapig agus cluthe imarthe trán hóna nécha Fintan ó dohartaí gan is na brogabáin ar tuna agus an countant caiitil sunige íirecht má dianta Cill Chomáin ar háte na hátarnáis agus dianta go sunige Seosaf Mac an countant seota stacha Jo Justin O'Ailey is Bert Fácastí go Cill Chomáin siúran is a teachta ó Haig teach an cáirilis Justin O'Ailey chun scór eile a gháilt agus ní réon eile sé éon scór eile gháilt do Cill Chomáin trónhóna ach an fersan sin Justin O'Ailey a chahaf gansaí ifir den éideag sin an tarna scór aim sé isige agus snille bhfuil aim sé go fóil sa chluisa ige Cill Chomáin agus stocha an Barna Mór sin oscailte agus Brandán cím san Brandán mórráin I mecht ón ghortatsa agus sé fer a bháin chuiristechan san ige Cill Chomáin agus sin Seán ar a bháin san tu chuiristechan sanna chobé ní ha bhí Seán tasnú Commander is gan second of all Divki Himi Kawil hot some Machto Lee or Wheel Council shot to Machajol on the park against Lane in the Lecher Temple and Sun Air to all Lunig against in the council shot Stachajo Harry or Don Harry if you can Temple Cower Tachto to reach its on Farsa Lane stops of Arsa aha you never get Ganzi if it cahed in a Rome say Gimmer to Gahan bashed and Gort Shahuno Martin Crean Gama said on the hostel shin hold it sun as well Loch Lanton they've made a Shasta hold it sun so Shasta on the hostel shin one turn the scores at Darnella Fachta ige ón ó Martin dá iarn agus cuman na maithe sa fós Naomh Muire an sá agus well sá bhíonn so dó díag le náide dó gan éon strain in échar sa chluthe sa be sé fiseáilte dul is spóil a máireach má bhuain sé ag countsa mar níl mór an strainire in échar sos leach an bhacha túla mo lána parka bhí fachtan san tarcha ar Janzí san nach fós sellh aige Naomh Muire sa de mechló sos na parka cáir teachta ó fear lána parkin san dara ó dohartaigh goig dara a lirthóid cadíananig dara scuúla sé fé scóir sa bhfuil
der sinnige an Contextual Trasnán búlte fachta go Martin a ríist agus Martin Harris an Trasnán an chiú scór as sa chéile sa darna le aimse heige ó Martin Ca haigen is Cill Chomáin aharú eigent I gannamh Hiaranson a measc na gólathe mar an chiú scór as sa chéile immer te fachta ge ó Martin agus be kice amach eile le tógann is ige cían ó galachór agus well Berna mór grí oscailte ige Naomh Muire sa chluiche sa dó a tídiag le náda dó bheitfá a chuineh dó a tídiag buach sé sin anna chud chluhíideid dá bheitfá a scóráil dó a tídiag in éon chluiche as na cosantóirí a déanamh anna jab tránhóna ní le chá scór aimse ige Cill Chomáin an gá scór sin na techt ó Justin O'Ailey se le fós again Naomh Muire i the fiechan timppel an Counson shot a suas sa Spórt san mig Marc le tógan san ní bheith fachtan san ige Cill Chomáin sa techt amach as bhí sé sin Cluiche cháda san ní dúirt a réitór fechan éair há cúpla carta buí catamach again réitór sa chluiche in Counson ardach ní dúirt sé fechan éair dianta go maithan sanna a líor hóte a háit an eisfintin ó dohartigad sanna bé caithh gan zíomh cuaig se ach well cadéir go réitór Níl mór an dá a réitór is é fiochantain is ar cad a hite machchan agus bhfuil an bratbáin im hinarde hall ar tebal in na Páirc agus big den éigen tú teachtarsteachan is Cill Chomáin go míad an iver is second of all, David Stigetson, if the fair hand took a hun park, and con the whole market heap, take a hun park in this Cill Chomáin, especially shoot the lorg. I think to the end of the iron and this summer, do a cheedia, Glenard, do, will tachten here. Cill Chomáin, no measure the fog and go he's at a gale the Martra and cup of water in the rig, horse in Naomh Muire, a dear Hunnel. Because Lee O'Boyle initiates a spawn and kicks up. Hun Rawa Horta. Fintan ó dohartaigh an kicks á hágant. Réitór fós cúpla rud le déanamh ige timppel na Páirc agus well. Chun na chóir Mac tíad hála san agus útamáil éigeant arsúlaige héine agus túchalánaigh an bertacha ag útamáil ina chéile congracht an seastáin ach well an teactionál eúnta sagad Lee O'Boyle trasna raise Harry ó Ardáin well is cuma a meallar na hibrecha cín si san ige baile ha farabháin caithh gansaí ibre ceile is ag gimmar mohallar na Páirc ferile caithh gansaí ibre tídi agus ag gimmar tíir san cúlthe ní heh has a bheith a fiochantar na hibrecha ha se ag gimmar timppel na Páirc sa rimadianta san ige agus rí seo chuúna ferrafór an ghábháide sin Donal ó Dublin is Donal a meachtar an sí cáirne is a teachtan san teblis chun na chórá ceann go séir hód ras an Counson chur fá riil an san ige Donal ó Dublin agus íirecht caiiltan san ige Naomh Muire ach ní dólan go meise a córamh sin chest an chluithe mar dó a tídiag le dó Berna mór oscailte idir an gá ar agus a fiochan go maithan is sa agus sinna fiochan síos ar nódor éon tídí caian sa darna lethegain agus cicamach eile le tógann go cían ó galachóir sig sa chúdan is sa an raith sé fada le seo Johnson bult machige ceanna yasamach Joel na Páirc agus cé yoig seo yoig Adam obdíana sin carta buí fachtaige Adam an sa darna le ach cumason há se de fiochan dar chlár scores níl mór an strainara don lo Dublin is cháváda aim sé siúd an féidir socrú síos chun scóráil ceanna bhancur mún san ige crín díireach na second hin níis há Cill Chomáin go brú pí beag níos cruúin is chun leor hotsa hátar neis ach fós sellige Harry Ardáinson seachsalá a raise istecha Jo dara ó dohartaigh go ríis agus well taobh leis atá fintan ó dohartaigh chomá fintan inis fiochan raig so that lorgur eigent sachan score hot rug spás eigent da had meidir amach an máidir a sechan sun fer caithh gansaí idir tíistigin san ferdia ó dohartaigh caníananig ferdia an féidir leis spás a hot cosantóirí Cill Chomáin go brú níos cruúin is san darna le stracha dianta san cadéir go réitód hí stracha dianta san ige Joseph Mac ach deir go réitód go raibh an líor hótan well be kicséir ige Cill Chomáin nadidir cadachnic an réitód an san a chaisiút hí san ach well sé meachtam an caint éis an leis na himleorí Joseph Mac a caint leis an réitód itsa well caint leis an taobhlína há se an réitód agus a rá well ha aharú Tiantan san again réitód be kicséir aige Naomh Muire cheappas hénig go meach kicséir aige Naomh Muire ach bhí cinna dianta an réitód an gaithe sé an líor hód an áda caiig ní dhéannig ag sellh an Naomh Muire is tá congracht an taobhlína sin ón ó Martin a han líor hódige ón fiochan ar chlár scór ní léon aharú le teachtan sa de Cill Chomáin ní léon aharú néchar le teachtas fear bháin he stachan san címan sanna gansa ifir de fihe sé ar a rámige Matthias ó Éalaí ha se siúdaim he stachan san ar imime le cean óige tebhle Justin ó Éalaí an berta léna chéile ón ó Martin Counson seolta stachaige bhfuil se seo crí níl an Counson chu mún sannaige ach well is cuma san mar han na scórna chorádig an Naomh Muire is hása go siúd bhfuil se nachmór ann há se nachmór sa cluiche canis a bheith go siúlamáireach a gine lispól hísan sa a barcaí Chuana go sin súlgamór leis an cluiche canis sin ach well an féidir le Cill Chomáin teachtain íarionmh há sé dábalta na scórna a háilt a há sé dábalta ní hóca sé ach ceanna bháin is tosnáisiad a fát na scórna
Ní te teachta chluithe san éair an council bolt amach ge cían cean mór mílte chuach jo lána parki go chun chóach tíide mecht an áde ach sellh rís fachtaige Harry Ordáin hána sé stachan san chun an bisi sinna gáil tugus sellhige Harry stacha jo lána park a reise dar ó dohortiganis ha me fiochan stig iwre dó me stachan san lína lá sachan san chun chór ó chunin imi stachan san I jo an bháde agus fel farile teblechen san ferdi ó dohorti choma siúdig mar timp lána park a rís scan iwre tíad as trasna a raig Naomh Muire sellh fósacha so the fiachan chun cíanais Seán ó bhíana bé ar léorthóid agus cáirna sé techt os na cosantóirí rialann van táistin úsáidig an réiteóide agus being mé géireachtansa ar scór Páirc meach sos na parket agus well ó Martin sa fasti chéana ha tí scór aimim sé hiige siút sa darna leis an tí scór a ha fachta ag Naomh Muire an sa darna le agus seachadá fear an fór an rábháide sa chiad le don lo Dublin go Martin léorthóid a rasing joig fachta an fear hagimmar si sa chuún agus an ceharú scór as sa chéile aimim sé hiige siút ní léine eile ag scórád sa darna le ach Cúig díag Naomh Muire sin óin ó Martin sin en fear dain séireach Tránthóna agus well na scórna meachtar sin drasná an dóibh agus a réiteóir rá well an dí a dhéanamh vinise Naomh Muire sa cíhimí cébal á hágan tabacha sin ifir dó dhéag a ha meachta stólim Seán ó bhíon fágan na parket sa a siúd imithe Saul hí carta buí aimim sé hiige siúdig sa well ifir hochtíag take chun parke sin Denny Mac a bhharda san take hiisteach Réiteóir a fós an cainte sa leis na himreoirí ar a daobh líne. Justin O'Ailey tóca amachchan sa bhfuilige Cill Chomáin ha sé imithe sáiltí I dteo an taobh líne bheith sé gomád a bheith sé siú tóca amach man bhfuil gortú a chuiristeachad. Ní a cháscóir aimim sé sa chluithe agus an rácheann sin na techt óhróg Justin O'Ailey raig ó galachóir gara leis an gic amachsa agus an spiúc aimim sin sanna gur suas na parke le Cill Chomáin bouta bháile le don choir leis le hóid sanna sé sin fachta thna sé Naomh Muire tá déanta go mahan sanna co bhfuil bhí sé sin lubarnach go ó lorcáin mac a tíide ché fachta thna sé ríistige an seachún Harry ó Ardáin Harry ige mar go chéan áit mo de bark agus spásan is ááilta co seachún dar ó dohartig dohartig a gáilta stachasa leis sé citóig an council chur ar stré agus a mú an sanna ach sínte a dalatá Harry ó Ardáin inis agus be cóirlais all organiis aige. Aideithe ina hasamh go dúirta réiteóir leis gur hitse ar a dalamh is dúirte aidig ní feic mí cheartleat. Agus bhfuil cían ó galachóir is tógant an cic amach sa. Well, fiachna bach na parket san bhí rá aige Seamus Mac tíide fiúch amach an bhil an council but harnais sanna ige Denny Mac far a hánig chríndíach a seachar an ghortbeig Denny is súl scór a háiltas a rálo tastíí an womsa bheith gimmar tamádach agus well ní tá sé déanamh bhharta san an council chur a hálas an drasnána ige Denny it san ach Denny rá leis an maristíocht tastíí womsa bheith gimmar tucla himór amádach a gine le spól le ceanna seoisiir na bhar fiachan tar clár a scór níos dó a chuig díag le náda dó Ní dólam go bhfuil teachtain ar an Cill Chomáinach well mí sé súil is féidir le cúpla bád a gáil tá láimh chu an áda tuige dáhí mac túúil in is an féidir le cían ó galachóir fiúch amach ra sé dín déhile na parke ra sé suas leo a mohla chun chóir mac tíide mecht an áda don chuir lei sinige fachtaige fear fór bád an SNA lú ó haig lú go teá leis sa suas na parke ra sé leganis caiise cúpla scóir eile háta sa a suas na parke se le fósaige Cill Chomáin sa congracht an déobh líne lú ó haig an is sa fiochan de raig Níl mór an rá aige istigh sa chúna háisiad Naomh Muire a gobrú an nach chruúchan líor hóteach alternation council seáta stachan is chún tuairta binta seo suas leis máidir don chuir leis hótan ach an council chur ar fórílisan agus iirecht eile caiite ag Cill Chomáin an council chur ar stré an sanna co well díma a buintlo ag dul chun cín Tránthóna híidir anmha Tránthóna né a fát na scórna dó a de sa chiad cluthe dó a héineach sa tarna cluthe bhí chu Tránthóna né well ní le scórna né chu teachtan sa a barcí chuna dóibh Tránthóna dat Naomh Muire well chuidir siúd tí a tí díag an áda né is mór méid é siúd chuma agus há dó a chuig díacrus was in nuvacha a sé siúd ag immert anmha ar fád seachadó Denny Mac réig léorthósa ach an léorthód rá hapigda agus tharis an líne hálat san agus be géireachta isige lorcáin man tíd an léorthósa a chur chun cín sa fiochan síos ar an óradóirsa há nach mór fi hinneomatí mar ní fadahhain inis hoch neomatí dia caite ar glogagin an féidir le Cill Chomáin ru daginn de chrothún féidir le bád a háit nuair daginn agus plot níos fear a chur ar clár a scór cadéar go réiteála meallar seo bhí stracha éigeanta tunna dúirta réiteóir agus téir siar pí a be go dúirte ní féidir na coscéimena sin a thógant an council chur chun cíine isige Cill Chomáin is a fiochan de raig trastan na park a reiste sa spás aimim sé Rísmans mertíanta sanna an spás sin a háilt ach sos na park lo
Siachún Seán mo goir na Seán a fiechan doraig an féile Seán ar dagan chrothúdá an ní léna fácus tí go rim le carno go tá Matthew so éí me stachan fear mór más féidir lo an líor hóin na chahabhsteige ó tianta go maithaáil líor hóú a chompún is fiechan níos fearne an sá Cill Chomáin ar féidir lo scór a hí don chu leis le hósan ag an counting i meheachcha jo an líne agus well be kick a cúgin han bádóir taachtamach a rééis cían ó gal chóir le taachtamachchan é seo a hógant ach caafar an count a chahabh Harris an drasná bheit fá cuioineh leis an táime meachta stacharin an Cluiche well déine am tíle dal ach dó a chuig diaag le náide dó well ní léon tachtan íar fós ó Cill Chomáin caiise do dagan de chrothú a cían ó gal chóir a tógan John kick a cúgin is sa caiise scór a háte stócha well ví far bháin an hóga chamach os an immerte sin just an hóí ví sé etgamá go dóga chamacha beidir bhfuil gortú eigent a chuiristeid an réitóir kaint an sa bé le chun na chóir macatíd cadíar se le chun na chóir sa a carta eigent a teachtamachchas a fócad sa As cíimiid cadíannig an réiteir leis sa bing an carta buí a chur an ádige chun na chóir macatíd ha carta buí aim sé hiige siúd is hail sin carta buí an taobh is sa ceanna bháinnig seosah macatíd ceanile ige chun na chóir agus bhfuil an daibhile Adam O'Brien agus Seán O'Brien a bertugus an chomá le carta buí Seán O'Brien ha sé siúd site hall ar a daibh lín inis tá go chamach as an immertéig an réiteir bhfuil cór leis ááilte mo san na Mohalár na Páirc sé caintáid sa na him Jody well fiechan tú ar chlár a scór is an táma fá an clog fós a dul saharin dó a cúig diaag le náide dó cían ó gal chóir agus bhfuil cím fear bháin dara ó do thortaigh tócha amachchan san aige an istíocht an san Naomh Muire gortú aigen de chuiristeachir agus bhfuil leis a súla is go meach sé cearcailóir a máireach don Cluiche mór Cían ó gal chóir is scuile féin gaansa cúpa cean chur amúige bhil sé seocrín an cean chóin chuir sinige ach an ceansan be go brapáil a meachtanáide ón kick a chuigin san agus déanta go maithaige an máideoir an ceansan na háilt Well, fiechan síos ar a lista cháscór aim séige Justin O'Ailey agus ceann aim sin sanna cían ó gal chóir agus bhfuil fiechan timppla ar na hibhre chéile agus na henimna chéile bhí andóibh tránhóna na bhí Mark O'Haig agus Luke O'Haig hí na scórna a teachta siúd ach bhfuil ní a teach tránhóna nómh se chun congracht an daobhlí na Naomh Muire is sa a fiechan an áidir a glog hása coghfuil chu socha go sead nachmórrán há sead nachmór cáilethe Cluiche Leathcheannais Sóisir na bharh Congracht an daobhlí na dahad statamach a há sead fósan is sa gúmpúna líor hóide suas le Naomh Muire an féidir le scór eile a háilt agus an bearna sin a chosclú písa beag eile agus an ceansan cumann amachchas ar a geansan chuir a Harris an drasnána agus Seosmh Mac a bhard é siúd anna bha ar fad nuair a churann sé féig ag an ceansan Harris an drasnán agus bhfuil an bearna sin á choscailtar ríiste dó a sé diaag le náide tí ar chlár a scór is sa As cían ó gal chóir chun an kick amach se a hógant bhfuil óna dí eile á dhéanamh an Naomh Muire tá agus amach le ifir a déchan san Jack O'Donnell na fágant na Páirce agus chun na chórá anlinn take chun Páirc san na cahabh gansaí ifir a fiche cehead Nis cían ó gal chóir sí sa chúil ra sé fada leis an ceansa macha deol lár na Páirc suas leis an rá ar mór Mohalár na Páirc fachtaige chun na chóir macatíid san is dara ómar chu meachtar an sí is an féidir le bád a háiltas crot níos fear chur ar chlár a scór a bhlaáil hir an san ag Donald Mac a bhard agus a rís Naomh Muire cosantóirí Naomh Muire róláidir an sa Cill Chomáin agus suas na Páirc leo an ré san ian sa an chud tréála déanta chu bí cinnte don dear a seachtain i mór sa Harry O'Ardáin is rís ceanna chuir a seacha Mac a bhard sa haige for sé ceanna na Cúpla second doin bhfuil ceanna le teachtan sa ní féidir an spás sin a thuirta ach an ceansan chuir ar stré an sanige ach bhfuil ní bheith sé ródíach sé fiechan suas ar chlár a scór dó a sé diaag le náide tí cumann amachchasa ar Naomh Muire is sa Bei sé a feide lá mór a máide choise Cluiche Leathcheannais Sóisir na bhar hísan sa a barcí Chuana an nachmórrán se bhige Cill Chomáin mo Mohalár na Páirce Bhí sé súla níos teachtain ar beag aigen dhéanamh sa más féidir le éair an ceansan seota seachan jo an lína lánasach fachtan san ige dáhí macaitiúil teanta go maithaige dáhí an ceansan na háilt agus seile fósa chun sa i fiechan timppla an féidir le dagan a chrothú trasna na Páirc ráise a ríiste sa I tóistin ar a chaintsead an líor hód Cill Chomáin ach bhfuil ní hebh has bheith
Róháil in isle siir hósan countin seo seach John Matthias OLE, which sin meachta seach sa chúil an trasná bóte si nach na cosantóirí hir an san ríist. Bhín countin meachta seach an hain tear a fada Jo Lee O'Buil ach bhín tális go raibh trasná ann, mar bhí Matthias OLE a fáide an dorn na chuir leis siir hósan agus báde éigent a hád agus crutníos fear ar clár a scór dó is sé diaag le náda tí in isise sa naibh buide Congracht an Daimhlín Dave Howell na Páirc agus slú des a bhhailú isteachcha sa I barcaí chuna tránhóna agus bhfuil a réiteoir rá go raibh Súnbeag sa Rámatson. As a dhearachtain is ige fintan ó dothirtaigh is fiechan chun cín an réiteoir fós. Cainteis na himreoirí mar hansan sa rálo. Fá go dúg sé an kick séirsan agus siar a raig naibh buide an líar hóide có. Mohalár na Páirc agus ní réon dain échar thar an is hása có bhfuil siad nach mór ann, há siad nach mór cálahead an Cluiche Leathcheannais Sóisir na bharah I fiechan de a glog, nach mór is stocha cúig nómatí go le agus péire le choirigh a réiteoir leis seo chuún an fearra fór an rábhar sa chéad le chur sé seo ar an móthir ceartiad agus há ceanna le fachtan sanige é sé sin an fear dain séireach a bhar a cethardíag sin Donal ó Dublin há scór eile aimse hiige siúd ach déanta go maithan sanige an scór sin a háilt a rábháde aimse hiige siúd chomá. Agus bhfuil bertile a chahabh isteach go Naomh Muire is hásta chugan is go haisiad na himreoirí hágan deach is fannacht Trán Hóna Máire chóna Martina hágan deach an sunna Bert nó tu isteach an sunna agus I bhí tíide agus an Harry O'Ardáin imimeach chomá an Bert agus bhí an hospántas ó Martin is tí an sun for sé ceir scór as I chéile dá ar na tusa darna le spe an na hástal le sin. Agus Harry O'Ardáin cahabh gensaí I bhí tíide go gúmpúna líor hóide timp lá na Páirc a bhí sé an gluhisa ceantan seo amach a cían ó gal chóir an sagus an ceantan nach mar imithe seach sa bhus go tráchtareachta sa ach beag íochttain is get Naomh Muire an líor hósa a chorchun cín. Sa fiechan tíide ar clár scór ní léana harú fásar dó seachtaíag le náda tí sin fehevelis an sod an Naomh Muire an fedóg darnach sin eile hawa óha. As a bit ábatarrá go bhfuil mar ríiste máireach. So, wait, gente go maitha go ferdia, líor hóid sin a cháil ferdia ó dothirtaigh an sin Congracht an Daimhlín an bhróig a chuir síos is go ferdia sa cosantóirí tití siar de Cill Chomáin nach bhfuil róíonach an is socha bheith titim siar han damáiste dianta ar clár scór, 6 scór so darna le fachta go Naomh Muire ní le chá scór aim sé go Cill Chomáin ar bhacha an tain scór a bhain sa chiad le há scór tíilta an versan sin ibre cead san túhal ó Lunaigh anna hospántas ón versan a chu ríis se le fós go Naomh Muire sa agus Cill Chomáin a títan ar hóide á tar náiseach ní féidir le se le fósaige fintan ó dothirtaigh go Mohalár na Páirc a seacha Jo Adam O'Brien Adam a fiechan trasna ríiste sa síntar a dalamh atá fintan ó dothirtaigh san agus bhfuil Adam O'Brien sa stúra na himre Mohalár na Páirc sa Tránhóna den Naomh Muire agus beag jabbaige le spóil fada ar a versan Tránhóna Máireach ach íirecht eile chuir isteach Jo na spolí sa bhfuil an brapála meachta náda tá an níl go fáil an counsan chur ar fórílann san ar taobh na lábh clé agus íirecht caiitan san a Naomh Muire ach ní bheith sé dró dímách mar há sead nach mór ann le ceir nómatí fácas sa chluhisa an Kosováin istí sa Cluiche Leathcheannais Sóisir dóling go beag teachtaí ar mór míteach a gin dó a seachtaíag le náda tí ach teachtaí ar mór mílteach an san ach ní dólim go méid há Cill Chomáin in isise socha nach mór bailile ón Comórtas Peile mar ní leanta spántas mo Tránhóna nuh chuir do ráchlathe annach ruig le chéile né bhí sé sin luite gom Cill Chomáin gan Domhnaigh Tránhóna né agus ceanile a gunna Naomh bán agus bhfuil chur an ráchlathe sin istechara is cosúil. Naomh Muire tíide chur suas a gunna carna caiise le go sundas fé mar a fáide stocha cé héad na himreoirí móra go bhí gan Naomh Muire agus bhfuil an na himreoirí móra go mar go húntachtá Tránhóna nuh déanta go maithan sanige cosantóirí Cill Chomáin teachtamach leis gáid lar cámach a tíide gúmpúna líor hóide do Congracht an Daimhlín a hámid fósat sa fachtain is go séanú mórrán séna fiechan chun cín cadíana sé cai sé ceanna scaoile isteachas stocha Matthew O'Sullivan take amach písa beag cai sé take amach an numar mar ní léana stigh ar imime le cearnóige chun scaoile fé scórat sa dáhí mach go túúl trasna ríiste ráiste atá sé róháil leis leis líor hóide sa ní hebh has bheith cemada líor hóid an fééis fachtain is tá na Mohalár na Páirc a hámid Liam O'Mail Domhnaigh Rísnig le cúsna broga seol ceanna stacha Jo an bháid an son féidir darna chuir le seágus an counting imithe Harris an lína déirigh an san agus bhfuil bhí sé sin dain séireach an san dó a seachtaíag le náda tí déanta go maithe san agus na cosantóirí brú a chur ar Matthias OLE agus ní Matthias ábalta darn a chur leis líor hóda éair is be cicamach le tógad hin sé Lee O'Buil sa fiechan tíos ar nóir dórat sa ní fada bhain an ag dóg darna an réiteoir nach mar tí námatí agus péradile a chuirigh an réiteoir leis sa chluithe sa bhfuil sé sin i me Harris an lína tá a Derek on réiteoir agus be géireachtain is ige ón mar crachan líor hóda háilt
Cumruchtún bus go Tráchtaire is a hamid itsa agus well cinna ceart déanta gin bhar lín itsan Shelf a reached and we'll learn Páirc Hashad go forward so Cill Chomáin Hashad Mac le Luas Mac le Chéile ó Morachúnis Shachún Dara ó Morachú Isteach sa lára Raise Jo Seán ó Morachú Seán ó Morachú fiachant chun féidir leis ceanna a choristeach Jo Matthias ó Éalaí an council leis dar nach an Cosantóirí bochn tar sin ach reached Harish an líne haul agus begéirecht eile ag Cill Chomáin or dagin a chrathúid Tomás féidir le an échara Should Naomh Muire on the niche, though a Shachtiag, then Nordichi, Han Tom Naomh Muire Stiggerin and Council Shot Shachajo, Emil the Carnoga, Cuffer Broglish and Council, which I can Coraharish and Brasnan, and Mega Brop on the Macton or the Big, Han Score, I'm and Sunniga Conachor, Macatid, Account I'm and Sunniga, ach well, he's on the Roger Session at Tastall, ach well, I'll go in fight it or Clara score, we have Nispo at Tastall, non scoration. Fiachan cheese a clár so score of once here that Cill Chomáin attacked over Justin O'Ailey agus well cheese score factus so darna leha co count o Justin a reached agus an bodor Cian o Galachor o kick da the cuig agus an score down nach a vín so gan o Conachor Macatid sinnéad na score na ha fachta ge Cill Chomáin so plesa ach Naomh Muire roll order dov so Cluiche Leathcheannais agus Rodri Goslu so and so sheer leis an lán coalition ferdia o da hortig dente go ferdia sin a glan soas agus fiachdinis ha shaskin omti boltelin it so he's clár score do a Shachtiag le nád a cahed agus Cartier go réitord Corisha Hano with new Corisha Chi no matlesh vi couple for in Catastach again loch ben stiachta Kimi Cartier go réitorlin big Naomh Muire is macht the planal do Tran Hona Marach and Cluiche Sóisir fuel a gunillis ball big Cluiche Moratson idir an Ghaiern agus leishin and fadog dar nach screen die nach shetig in réitor Ní chuir sé mór an breise leis an éair a bhfuil siad Naomh Muire a bheith ag dulchan cín sa chréimhad sa hís a gíl na Martra scór mór mílteach chur suas go sa chluiche sa dó a seachtaíag le nád a ceithir agus Cill Chomáin champíní na bliana se caite. Well, imithe amach as an chréimhad sa hís I barcí Chuana bhí dímáthra leis an taspántas ach well annach réúnt le tuairt do Naomh Muire bhíidir láidir timpeall an hortar fad an bert an na Páirc an bhar fad a cotrán hóna Adam ó Bdíon agus dara ó do hortig bhí túhalá lunig a cahabh gansaí ifh de ceithir bhí sé sin gimmart timpeall na Páirc fad agus well bert eile caafar anim a lua ná Donal ó Dublin for sé siún rábháide anna jas sa chéad le agus óin ó Martin tóga chamach óin an sun chun bise beag a thuirtas na cosanta tránhóna a márach a ché siúd ag gaim siú ceire scór as a chéile an sa Grindíireach séis le haum agus siad Naomh Muire a bheith dulchan cín dí Cluiche Leathcheannais Sóisir na bharibh a márach hísan sa a barcí Chuana gur a míle maithe go bhar fad a bhílín don gluthe sa slán go fóil. Cín Seosah Mac and Seosah Scuile sé féig leis go dóig á gáin der sinige bhfuil sé crín be sé congracht an bolla an polla bóilte agus Harris an Brasnan agus scór mór míteach da an cúigan san ó Martin is seochas stata mar chun mád an Scuile sé fé scór a brúach chuir éige an council a fiachan go húntaach ar fad ó bhróig ó Martin a gábhád a fachtan éca bhfuil ceanna tatan is ó bhróig Justin O'Ailey fé stata mar chun mád leis a dasó an council chur a Harris an Brasnan an sunige agus scór chiad le fermór lá na Páirc so Adam ó Bdíon is Adam go gáilteach is begéirecht ar bhád an sa far a bhád sé éalú stachad agus an council bát isteach Cill an tán scuil for fé scór so Mac a bhád bhfuil a gáindir sinna get sé sin stige jo ó Martinach fachtar nas go fer na bádí council chur isteach sa chóil an tamá ó Martin fade as a feheh stigan san agus ceanile chur a Harris an Brasnan an sunna gan Naomh Muire agus cuman na maithe san isara an sa chéad le a barcí Chuana is an féidir le scór eile gáilt an cean broid chur leis an Gaunton agus Cloisimíis ó Loch Lanta an Naomh Muire bhfuil sé sin chur a Harris an Brasnan a cuman na maithe sin go dahas stata mar chun má Mac a bhád bhfuil a gáindir sinna agus an Counton gan éon strain in éair chur a Harris an Brasnan aige agus well tééis an íirecht san chur a Harris an Brasnan aige Seosah Mac agus a ríist an ferthagim mar sa chuúna ó Martin ó na Scuile féig bhfuil a gáindir sinna agus Cian ó Galachor a farir a Gaunton nach ní féidir facií an a bhíáir mar ha scór eile faciistí go Cill Chomáin siúran is a teachtá ó haige teach an cabhrillis Justin O'Ailey chun scór eile a gáilt agus ní réon eile tééis éon scór eile gáilt do Cill Chomáin tránhóna sé gimmarte go chéan baiste an gort se chuúna ó Martin crín gamá agus éad anna hásta lei sin hála san agus bhfuil Loch Lanta Naomh Muire seasta hála bhád sa chéad le don Lo Dublin go Martin ar hód a raising joig fachta an ferha gimmarte si sa chuúna agus an ceharú scór as a chéile aimse heag a siúd ní léine eile díirecha seachar an ghartbeig denny isúil scór a háilta sa rálo tastíí momsa bheith gimmarte mádach agus bhfuil ní tá sé déanamh bhharta san an Countin chur a Harris an Brasnan aige le agus péad eile chuir go réiteúir leis se chuún an fear fuór an rábhád sa chéad le chur sé seo ar a móthir ceartiad agus á ceanna le fachtan sanige é sé sin an feardaid ceanóige chufar broig leis an council bud sé sin chur a Harris an Brasnan an mé an brapáin amachtan á de big há scór aimse an sanige chun na chóir Macatid a ceann aimse an sanige